Хакасияның танығлығ орыннарынар кӧзідіглерні узаратчабыс. Ис суғ хазында турчатхан иң пурунғы аалларның пірсі Абрам аалы полча. Пӱӱнгі кӱнде мында чон ас халған. Кӧбізін иргі, хаҷанох пӱдірілген туралар. Сӧлін парған аалның хоостыра сайыл парған тураларның орнын кӧріп, хаҷан даа мында чон илееде чуртаан тіп сағыс кірче. Абрам аалның пурунғызынаңар, сағамғы чуртазынаңар пӱӱнгі кӧзідібісте. Пу кӧзідігнің араласчылары Абрам аалның иң улуғ частығ чуртағҷылары Аграфена Ефимовна Чепчигашева, ол 1931 чылда тӧреен, Елизавета Егоровна Мамышева, аннаң ох улуғ, 88 час. Піс пу ікі частан парған кізіні пір пӧгіннең тоғастырғабыс. Абрам аалның иргі тузынаңар піліп аларға. Чаа тузында, аның соондағы чылларда чуртаан кізілернің чоохтары иң киртістіг полбас паза. Пастағы сурығ аал адынаңар. Пастап хайди пу аал адалған? Каркалар аалда чізе. А? Каркалар аалы чізе. Я. Пастап адалған. Анда чуртаабыс. Тенихов кізі. Ам мында. Ну, мында Абрам ат, пастап. Карка байдың ӱчӱн адын адатпин, иди Абрамны ис салғаннарға изе. Байдың адын адатпасха тіп. Я. Аның Абрамның оолы кізі. Абрам, полған. Абрам. Че пулар, пурус. Я, Чепчигашев. Карка тың пай полған, пай кізі полған, я, кӱстіг кізі полған ма? Пай ох полған полбас па? А, ханҷа ноо нимезі полған, аны пілер бе кізі. Аның туразы. Ну. Ӱс оол полтыр аның. Э? Оол ӱс полтыр, хыстары пар ох полтыр. Я. Кізілері тӱӱлі пар тееннер, ноға-да пу тура кирек халбааннар бит. Халбааннар. Хызы матка кізее парған полтыр аның. Ооллары Исатай, Кань, Картин, ещё пір оолғының адын алҷастапча. Ол орыстар полар. Я, ол Карканың ооллары. А Абрам пай кізі полбаан, я? Пай полбаандыр ол. Абрам аалының тӧстегҷізі Карканың оолғы Исатайның туразы ам даа иңзерілбеен. Мына ол. Пик чуртаан кізіні иң пастап туразы хоостыра пілерге чарир. Мының хости аның пабазы Карканың туразы турған полтыр, анзы хаҷанох чоғыл. Абрам чуртаан ибнің ідӧк ізі дее халбаан. Елизавета Егоровна 1946 чылда пу аалзар Манок Мамышевке ирге килген. Мының мындар пазы теедегде тура парынды. Ол тураның ары ещё тура, ікі-ӱс тура полған. А мының пазы ол пістің андары тағ тӧзінге кире полған туралар. Анаң канава кизіре тігі саринда чуртағлааннарға. Абрамнар улуғ саринда чуртапты. Аал толдыра полған полбас па анда, мин кічігде пілбинчем. Чахсы пірее-піреендерін алчам. Син дее кічігде улуғ ла полбаан полар мында. Кӧп чон даа чуртаалах полған полар. Соонаң колхоз полғанда, анаң геройларға сыхлап адарбыс. Тоғынғаннар матап. Я. Я. Анда даа кізі кӧп полған. Абрам аалның пис істеніс матыры сыххан. Анзынаң пу улуғ нимес аалҷахха турызар орын Хакасияда ла нимес, аның озаринда даа чох полар неке. Ефросиния Макарова полған пірсі. Пірсі Ефросиния Боргоякова полған. И Чызыбаев, колхоз кнезі, тракторный бригадир Дорофеев и полеводческий бригадир Даниил Даваев. И Егор Терентьевич анзы учётчик полҷаң тракторный бригадада. А ноға пасха аалда андағ саблығ кізілер чох полған? Сынап мындағ кӱлӱк чон чуртаан на мында? Пу улуғ колхоз полған. Тамах мағат сыхчаң. Чаа тузында олар ох мында, чаа тузында пасха кнезь полған, килген Аршанда чуртап. Анда сығара колхоз кнезіне пеер ысханнар, айдағ, анаң мында тоғынған ол. Ол фамилиязын таппин халған за кемнің. Колхоз кнезі чаа тузындағы че кем? Каблуков па? Хазах кізі полған. Иә, Каблуков. Оолғы Тастыпта чуртапчаң ох сағыннаң. Оолғы ба? 47 чылдаң ана пастап чӧргем, техничка пол. Тамах таа пастап пілбеҷем, ӱйет. Ана чомаң тізең. Андағ ӱйет чыл полба тіпче. Ол ӱйет чыл ниме, пірдее туза ниме нимес тіпче. Ол тамах пастап пирзең, бухгалтер полчаң за. Анаң пірееде мині ипчізі парыбысса, пала кӧзіт парып салҷаңнар. Кем? Чистанов чома. А, бухгалтер полған хайзы. Ну, ну, ну. Ичі хастың. Тоғынарға киліскен матап. 7 чыл. Матап тоғынған кізі. Комбайн. Комбайнёр полған апсағай. 7 чыл тоғынғам. Анаң, ниме, позы даа рульда одырҷаң полбас па? Ипчі кізі комбайнда тоғынғаны ідӧк чапсыхтанығ, пу тоғыс иреннеріне саналҷаң, ам даа иди санапчалар чонда. Че сидік чылларда прайда ипчілер иреннернең тиң тоғынҷаңнар нооза. Ол саринаң Абрам аалында істенген ипчілер ибіргі чирлерде тоғысха кӱс-хылиинаң хаҷанох сабланҷаңнар. Амды пу аалда чуртаан родтардаңар. Мында ӧӧнінде Мамышев, Боргояков, Тиниковтар роды чуртаптырлар. Че ууҷаларнаң чоохтасханнаң хоостыра пір чӧпке килчебіс. Пу чирде чуртаан ӧӧн хакас роды Чепчигашевтер. Самый улуғлары Кӱрбей аҷа полған. Аның абазы ба? Аның абазы ла тиин полтыр. Ну, аның андархызы че шо. Аның андархызын ещё пілбинчем. Иә. Улуғ абамның, не, кем, Лабин апсах полтыр. Анаң минің абам Михле полтыр. Иә. Анаң андархызын пілбинчем, ӧскілерін сахса. А, Абрам родылар пістің родтар нимес. Всё равно сірернің род. Анам уже санарға кирек нимес. Алынҷа даа ползалох, всё равно харғалар полбаҷаң мының. Абрам аалында чуртаан Мамышевтер пик хоныхтарынаң, кӱлӱк хылыхтарынаң, ынағ тудынғанынаң чон аразында сабланғаннар. Тағдың тігі саринда, аар парында, анда чуртаптырлар. Сифтох полтыр улуғлары. Анаң ол Сифтох школа пӱдіре киттір. Анда асфальт, ну, тӱзеп салтыр чирін, ниме идіп ал, цементировать полғанох полбастар ӱзе. Анаң только уж мин школа идер арамда. Колхоз. Алты харындастаң. Пасталыстыр. Ӱс аҷам халғаннар армияда. Ӱс пиҷем полған, ікізі тоозылып парды. Мин не халдым алты харындастаң. Аар пары турған аалда піске поларға киліскенӧк. Анда 1980 чылларға теере чон чуртаптыр. Илееде турған тураларның, тадар иблерінің пір дее ниме халбаан. Абрам аалында ікі че андағ пістің чонның кибірліг ибі халтыр. А мында тадар ибі кемнің, тадар ибі полған ол? Кем тіпче? Тадар ибі анда пар. Андағ Ефиляның тадар ибін кемге пирген? Кали. Иә. Алын полған. Таң пір ашхала ал полған улан. Мында турған полған индіре. А оларны кӧзір полған, иә? Ам. Кӧзір полған. Анда тузаланча ба, чох па? А пастап андағ туралар толдыра полған полар? Тадар ибірлер толдыра полған. Пістің апсахтың пар ох полған тадар ибі. Оларда тадар ибірі пар. Пістің тадар ибі пар ох полған, апсахтың чаның. А, полған. Я, аны. Анда ла кӱлес сапчаңнарында. Тӱзері сатысханы да, Серёжканың иҷе абазы. А, сатыбысханнар ба аны? Я, тӱзе сатыбысхан. Анаң ӱрехкен чабығда алтыннаң ахчазын чазыптыр. Апчахтаң ох, апчахтаң ох алып алып, андар чазырған полбас. Палаларына чоохтаптыр ол аны. Читі целковый полтыр. Алғаннар, я. Пірдеезі таппааннар. Таппааннар, я. Таппаандырлар. Анаң ол тураны тадар ибіне саян кізі таап алған ох аның оңдайында. А Мамышев ох кізі алтыр аны тӱзері. Мамышев ох кізі. Я. Ікі ууҷа пістерде тың хайбин ирткен тустарны сағысха киріп, чоох-чаахтаң одырчалар. Мануха тағ тӱзінде, хойға тастында чистезі Оксан пай. Абазын, иҷезінің пиҷезі чи, наң апчағы Оксан. Алтыннығ пай тоже. Анаң хаҷан коллективизация пол, апчахты ыстырарға килчелер, ниме, малларын прай алып алтыр. А олары пеер полыбыстыр, советский чирі. Кӱс парғаннар, парлабысханнар абазының. Анаң абазы Манух хойларын хадарҷаң полтыр, ӱрехкенне кӧртір анда пиҷезін. Анаң киповолар килчеен, арестовать поларға апчахты. Аха. И аңза сары кубайка сап, аҷазын сары тиҷістір ол. Ну, ханҷа ла чӧріп аларзың, аңзастаң нандыра айлан килгенде, ибде киліп, пазох срок пиртірлер, ол времяда пара кирек азых сары. Анаң ол апчах парарға кирек, прай нимезін ал парысханнар, анаң апарарға килгенде апчах аңмарын кӧртістір. Пу аңмардың істінде 10 хой сух салған ит. Аны апарыңар. Че, апчах, анызын позың чирзің, тіптір, и халзын. Ол 10 хойды артыс салтыр. Апчахты срок пиргенде парча, Манух ӱдес парча, ӱрехкенін, тіптір, улуғ кізі хал ибде, Манух ӱдезер. Анаң Хызыл Ағбанға кир, ол мос, ниме кир, моста кир, анда каналында. Аа читіре ағылтыр ол аны. Че чарир. Пиҷеңні кӧрерзің, сенек алтында пір бутылка алтын. Ол местеде аны алып аларзың, а пиҷеңні кӧрерзің. Анаң килгенде пала ноо ма? Таң анда 7-8 час, 10 час таа полбаан полар. Чистем иди теен, андаң даа ниме теен. Анаң ӱрехкен: че параң, тілең ол ниме. Ам хайда чоохтаан, позы тілепче тіпче. А пір хыринда мині тілепче тіпче. Тілебіс, тілебіс тіпче. Анаң че параң теен ох, хайдаң даа параң, кізі суххан нимені. Ӱрехкен таап алтыр, хан ох, соның оңдайында. Таап алтыр, я. Таап алған ох. А сілернің мында хайдағ... Ам сілерді чоохтандырбин ба? Сегелі тыла чоохтапчам. Чоохтазыңар, чоохтазыңар. А, мин... Ой, анда махамай. Же, одыр пеер чағынарах. Анда. А сілернің мында хайдағ, мындағ танығлығ, ызых чирлер пар? Андағ чирлер чоғыл, ызых чирлер. Ызыхтар чоғыл мында. Хайдаң ноо пілерге. Но турған кірес, кірес ағырағында. Но пазырах анда чӧрҷеңнер. Чаа тузындох чон турғысхан кіресті піске кӧзіт пирерге апарған Абрам аалның чуртағҷызы Аполлон Тодинов. Аның ідӧк уғаа хынығ чооғын піс сірерге килер кӧзідігде читірербіс. Тыхтаң иткен кірес тусха сыдабин аңдарыл партыр. Че нинҷе киртініс, ізеніс пирген полар ол орындағы чонға. Апсах ӱрекеннерді Худайға пазып, хайди хомайын аңмыр чағынза. Саба пазырғаннар полар тіпче осында. Мӱндір старшайдың оймағына толдыра полған. Туралар хыры хайзынаң аңдарылған. Пілебізенің туразы хайтпаан, турада ла полчабыс. Худай сыхтабыс, Сашайғаның оймағына толдыра мӧндір. Иди чағын сабып адырған поларлар тіптір. А ол кресті кем турғыстыр анда? Кресті бе? Я. А те улуғлар ох полбас па, кем турғысхан, пілбинчем мин аны. Ол даа пілбинче. Аның ох улуғлары турғысхан полбастар пісті. Сонаң іріштеп аңдарчатпас па ағас. А чон чӧрҷең анда? Улуғ кізілер чоохтазып алып парып пазырҷаңнар, ноға ес полысса, наңмыр чағбинча, наңмыр сурынчалар. Пирҷең полтыр сразу. Наңмыр пирҷең полтыр. Аалдаң хости тағларда тайығ иртірген, хада хонғанына чоохтаптыр Манок Мамышев. Пір чамдағында ипчілер, ол хыраңда, пу чамдағында ипчілер, ол палалар даа олғаннар. А ир кізілер пір хыринда. Тайығ иртірлер анда. Анаң хамғамнаптыр. Анаң хамғамнаанда ахсантыр. О, хайдағ талааннығ чон аа тіптір ипчілер. Оларның саринда кӧні хызыш ла читіптір, чистек. Хой сохтырлар анда, анаң, чистек тудып. Я, хой пазын кемге салдаптырлар? Яковтың абазына, олах. Я, анаң, я. Олах полтыр ада, Яковтың абазына. Анаң сарнап ала, аны салдап, читіпче, тирезі кӧзінің, тирезін ағылға астап тастап, тирезі кӧзінің пызыптырлар. Иди андағ полған. Анаң тирезін хастабас, идін кӧмес нимезін чиен ох полбас. Сарнап нох. Идің дее чоғыл хой пазы теен ох. Чааң даа чоғыл хой пазы тіп сарнап. Чааң даа чоғыл. Я, чааң даа чоғыл хой пазы. Сарнап чит. Олар кічіг кізілер чӱгӱр сӱр прай исчеңнер полбас па. Чағ полбас. Я. Хамнар, ээліг чирлер полған аалның пурунғы танығлары. Хамнар полтыр че. Ифиленің абазы улуғ хам полтыр тоже. А, аннаңар Ифиле че, мин ниме пілчем, хамзым на тібезің. Я, аның абазы хам полтыр. Аны чоохтаҷаң иди. Соос пилтірінде Чех хам пар полтыр. Ол Чех хам, ну, иди хынмаан кізілерді чіпчең полбас пізі. Анаң хараазын узуп чаттырлар ибде. Ифиленің абазы. Ну, иҷезі, ипчізінең хада чатчатпас пізі койкада. Узуп чаттыр. Анаң кинетін киле тур килтір. Ноға осхырбадаң, тіптір ӱреккенін. Всё, теен ох, паза пропал кирек. Мына арай чит килді. Тӧр зыңырап килче, ис салтыр. Тур чолға, тӧрін хаап сығар ойлаптыр. Пропал тіптір. Чібісті. Так и маңнанмаандыр удурлазарға. Ол хамның адын адаҷаң охтар. Ну, пас чохта хайдаң аларзың аны. Умудыл парчатпас па хаҷанға ниме. А сілернің хайдағ ээліг чирлер пар мында? Ээліг чир чоғыл мында, пар ба? А, ээліг? Я. Ой, пілбинчем. Пілбинчем, аны даа мин дее пілбинчем. Пастап Абрам аалның чардығы Ис суғ узаринда полтыр. Ой. А хайди кисчең поларлар? Мосталары пар ох полған полбас па? А пірдее ол моста даа ол чох полды бит, мин пілгеннең. Пір хайдағ даа уста полған. Мині, кем, Хулинның абазы кизірген. Чидініп кизірген. Пазым айланча, кічіҷек тее полды. Чидініп кизірген. Анда даа чалбах полған полар андағ даа. Хайдағ даа уста полған. Пу тимір, аның ӱстӱнҷе чарты салылып полған. Анаң ол муста чоғыл парған. А соонаң кем, комбайнның рамаларын апарып, Еремей турғысхан мосты. А, ол турғысхан. Ол турғысхан. А сині кизірер туста даа ол чох полған, пасха полған полар. Син аны кічіг полған ползаң. Андағ мосты тіпсах. Андағ мостыны Еремей тартып, тракторнаң анда андағ иткен. Тағлар аттары ідӧк пістің чонның кибірлерінең палғалыстығ полбастар ба за? Тӧӧр тібезері, тӧӧр ил салтырлар, ол Ефиленің абазының тӧӧрін илтірлер анда. Тӧӧрде? Я. Ох, андағ ниме пірдее. Я, анда илті. Порог тіҷеңнер, ам даа мынҷаға полабыс. Ағазы ілілік турча тіҷеңнер. Аграфена ол ӱзеннернің адын прай адаҷаң. Мин дее хайдаң ум салғам оларны прай. Пӱӱнгі кӱнде Абрам аалы кічіг ааллар санына кір парған. Мында ӧӧнінде мал тудып чуртапча орындағы улус. Чииттер чоғыл. Міне, мынаң Пудурғы оол ағазы. Олар ла чииттер полча полар. Олар. Ну, кем дее чиитке саналча полар. Мині дее ікі оолғым кӧсче. Иә. Пірізі Абаханзында. Ипчіліг бе? Иә. Хайдаң алған аны? А, андох алған, анаң. Хастар полар? Чох. Сағай. Аал пазындағы, Молотовтың аал пазында кем полҷаң полды. Ол фамилиянаң кізі. Кучугешев. Аман даа сағынчам. Чугунеков. Кученов нимес. Аал пазында андар ол кем. Мындағзым. Сағынмин сыман. Кученов кізі чуртапча. Ол Рустаң. А ол анаң нимезім тіпче. Пазадаңзым тіпче. Пазадаң. Тус иртче, я. Чуртас парча. Кізі парча. О, кӧп аал, аалдағылар. Салдырарға тілдер, пірдее салтыр полбадылар. Пір ле кізі чӧрчеткен. Пістің тузыбыста чізе, Маниза чізе. Маниза ла парыбысхан ох ам, ам паза халбаан. Пістің ла халды. Син минең кічіг дее полза, всё равно улуғзың. Пір-ікі часха ла кічігзің. Уста парғанда хада ӱгренгебіс. Иә. Мин ол устан ойба хада ӱгренгебіс. Устапхан полған. Устапхам хайдаң. Нек малған чалың? Нек малған чалың тіпчем. Ой, нек мал халбады. Сухчалар. Сатча полар. Садыға парча полар. Анда иб аразында хайынчазар? Хайынчам. Ол позы прай ниме. Хойлардығ парыбысса, парҷаң полған. Тігі аал алтына парыбысхан ӱрдіне. Мында чиснух хазаачыхтан ысханмын. Паза кӧрзем, хойларым тігі аал алтынаң парирлар тоғыра. Анаң на парчалар, анаң на парчалар, читпинчем. Анаң пір хара адай, Аполлонның адайы хууп парған. Таң ол адайды кӧріп айланғаннар. Чадып ағыл полғам. Анаң килгенде ол хойларға хылығым тут, пір чура хойды. Амох мишені пазыңнаң сабарым, чарты тудын мал киргем, я. Хайдаң пазынаң сабалам, ол хойлар хойған полбас па минің чартымнаң. Анаң на пар одырта тӱс парғам. Пистінген чіли пол пар чӧрчем мин ам. Мында даа одыр, я, ағырсын одырчам дее. Хабырғам ағырча. Сағынғам, тур полбаспын. Ағырин турып алғам ох. Ам анаң пеер иди хыялан чӧрчем. Пірдее дее чӧрбеске кирек парығына. Сакарын сағбинчазың? Ниик сағбинчабыс. Я. Настяның хоостыра нииктерді хадала сығарчабыс піди. Я. Ниик сағбинчабыс, сӱт кӧрбинчебіс. Я. Темекі хаҷан чібинчебін. Ам магазинға яғын чіпчең? Аны даа чібинчем. Чібин ох чізе. Пу ниме, сыға пасчатхан нимені ал килчелер. Аны даа чібинчем. Сӱтле тіп сағынчам, пірдее чіп полбин. Алығзым арығ иди чіп полбинчам. Кӧкчем мин оларның чібееннерін. Чуртас тооза сӱт тамағы чібин. Хаҷан малларды алдырыбысханда, анда даа. Хайдағ чуртас полар. Че пу чирде дее хайди сағынмаларға. Килчебіс даа. Абрам аалындағы ікі улуғ частығ ууҷаны тоғастырғаныбысха ӧрінчебіс. Ӱр учураспаан улуғ кізі хабарлазып, чоохтазып алғаннар. Пӱӱн піс Абрам аалдағы улуғ частығ кізілернің чооғын сірерге читірдібіс. Анда аал тархыны, пурунғы чоохтар, пӱӱнгі киректер. Пір сӧснең, чуртас.